konye b'omugambi bw'ensemo sublocation ya Nyamwaga ase location ya Kiumbu rituko ria rero nigakora ebarasa ase ekenyoro kia riomweri ime ya location ya Kiumbu ase aru okoboria gochia ase abamenyi b'ensemo echio gose b'ensemo ya riomweri kuba mono obagaka banyare koba anakwaneke buna amaru anyare koba gagosira ase chinsemo echio nigo agosereri gochikomokia ebitambukire ebitindi bia richiko abo ekobwaterana amo na ebitengo ao bia serikali kwaneke buna amaru nkosirare kurwa ase ekenyoro ekio mwao gari nima ito bwata obole muri bwao lakini genda okore ebintu ebing'ao kwatana na pombe omwana inji tinda jambo kuri ria matoko chuti yonje tinda ino mwana wewe ne mwene ndo wana ina ndaboro tendo sikia marua ayo mwali ngaki mogo kwana mino ime arati ka bantu bakwana mino ime nyang'ao mino tole ya kwa bwa no mugaka tata mane chande ya moto ashiro gukora nke amangana ali arenga ali ndoche mugambi ayari yukabona ali kina bakane tinga kunje tinta gitikaro ikiagara na ndepeni bakonyore serikali muna gwakwa nakarenga ki karokenda na bebate okurugo konyako vega ono rindi kirege tiage cheneke unogenda gototerigo abantu bagenda Kiumbu ali stogotoka tokorega ashye igo mwalimu usitiga ngotige tanya ko mutugo serikali tanya ko bekwechi video ayenga kyogoteo ayo ayena omumuro monene wo wankwa inkyo goteba maru ali mine muchiye ino nkibona ngento ndatebe neke amarunta bichu akaranga itu tiga gonto tabigere rigoro bana amarua amarunga nyugwari tatika bono igongo teba yani kurume yani agia kareka murane kama nakareka abo mani na chingaki ria tigaire rituke mo rioka magiga yo